Lodak difu sardar thana long kebang nang kogalam the bangke lapuson lo pini ni phai sir kep por phai adap baji trok sira minute in koi pen baji trok sira minute plik kep adak along labang suang bong long nili kedo nili boha long an aghotona lam si pini kado kobe karbi solang dorat sankora raphan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nang litamang no arjap iglo ahok lo pini nili methang Facebook page along nili isia video footage ka upload kado ko betum same theklong lo lake kado ko betum same copy potma polama bangke nili nang litum aphan nili methang adeng turpen than o edet sta nang litum chini po atheke BJP along kedo mate tim karbi anglong kachapang reng agunda tum alang litum ke non het non rai pen kalilo lapuson muni daphan apran karmut ji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang liphan nepon cheksi alang liphan tamening hangtik areng ke peso alam alang li ke jongjong mo takalilo alang li ke inut song along si kidoduna bang phulo lasi song atuma phanan tame lang plot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapusong nang thaksi nili phans tame nona phong abangke phongni an ke chok phulo lasi piniar ni abangke nili ning chekhang on ac ladak arona teng pen kaching sai dia phan si nilitum ladak dipu luglang so sardar thana long an nangpali lo nangpali nang kogalam thela puson lo pedap adap nangli tum angno nilia video tami pidang lo padi troxira minute in koi apor malom bangkrip hoso se BJP atum ko chapang reng agunda nangli tum ta theklong lo jimamen person miao nok be fitness po labang so jimalong gymers atum abang putin ta nangli tum trainers atum nangli tum theklong lo haladak pok o pok a budi ke lang no rinti ke tharagrap ni mama aning aphante apok themunak apok aphante aning themunak chongpeng pali pala de ilitum theklong lo therak me mama ta alang litum hello kar mane wol angkang long pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke donai pu katikrong atu munir aphan kai ke stame ke theng ke chok ji aphan aning ke hang e lake nili phande ke lilo nili tum APHL silong ke claim ke dam ala pen nang ke cherap do abang ku bang phi tum aphan ke ther hem an humridam si lapen nane atok ason personally lapason chetong si areng kapaso kaddo ko beke dopik lo hisabun e lo lake lasi nili phanda me losong thaksi pedda papor nili hemalong an wang si mohon tiso alangli town committee chairman ex town committee chairman iglo alangli ke si alangli sinili nili to ma hemalong nili to ma bohalong hapang paching si nili menang hang si nili phaning thor amasi osomar tombang sin nili phaning thor lo po komane tum bang thor tha posi nili tum bang thor lo amasi ki thur pe namat nili phan mohon tiso bang nili phan la poson nang pulo nang gobilo ko BJP against ne tum phan kai kita nai tok nang gobilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ke tok are nei tok ke tok neta parti long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta tok kalang kama tame nili ke tok an ke nili patute nili methang Facebook page along da doji la pen ke nili ke group long da kai kita sia moni tum nili phanang thek long lasi nili komane phan personally ke tek do plotang te la pen ke komane bangyong si society aron penta accept on epin lapon alam juno lapen lapon angang kilit alam yong nili ke tok do kok plotang te nili phanang paklang ignot ko ni ke bang puiglo lana pile nang tum nili phan copy maning sai maning sai no plo o ko nang di chapang tang lang pamani nili phan men nili no pheng lapu ar vina nili phan nang teng mon disoba lanang teng de panamasi alangli ketewan alangli risang hotumta nili phanang phedun proplo nangke sak nili phanang proplo la pen nili hema sorta me nili phanang cherap dun lo nili hema sorta phan tame acha thok tum si ning hang tik kang bai te kang floralong kapak rep ar jipen la pason tan nili hema sorta tame alang claim de kang lo la asi pini nili ki chop ko lama bangke la puson hello lasi alang litum party ingul kan nili phanta nang ke tek pinak posi pini nili tum la APHLC central committee hoilo ladak nili dung nili tum VP sar dolo la pen ke kaddo ko be central committee long claim ra pet ke theke ding ku ex candidate
Rajen sar tami nilitum adung dolo nasi nilitum ahin pen la bangso BJP ya gunda tama pan arono te pen nilitum tami nono bangke dojoje nilitum tami cisongji la pen alang litum kaki sta jakong githor jakong ke badulong samido an ewan gicho jakong ke la si son thang thaklang litum ke bangji langar ni yong si alang litum tapos on asai lang noing tonte plotang te nilitum ahin pen tami ka cisonghi bangke cisingding te pedam nang tan son nang tan ngateng keng ko kumuma lo ka nang me pudak amen nili pudak te ol dak nili kacenut abang kudu opot nili dak lang ponik dang koko la puzon lo amena bangke kecing si bangke nili pan nili reng nai papo ceng bangke mohon tisolo la pen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili pan nili reng nai paso dunve tum lo la pen ke Mr. Longki rongpi alang di ke damtang le inoda sapi mar pen lam ke do bojarang bong hala to stand long le ex army acha thokun ke phet ala bang so munit contractor se chekrong bon la alang li tamit dolo la pen abangke George rongpi tamit dolo education board chairman George rongpi alang li gari pen pen si dolo la pen bangke sandar theron da dolo la pen abangke lokhoni hi dolo la pen abangke gotom ronghang alang litum la bang so nok be fitness along alang li akrom ai ke then nai ke chekrong bang la ala ik pheng he la alang li ta deiglo la pen abangke longkiri tiso alang li hello kaddo kabe elitum social media long theklong lo party phan kali alang li ke song akam ke klem tuma phan social activist tuma phan tame kai kita anong ke ju pendang lo lang klop lang li lampar kai kita ke tok abang tu lang li ke alang li tame do lai hui temen lo la pen gari arlo ko mamane dolang nili alang tuma phan ke hisap edone nili video footage along nili kasar tame nang litum thekonong gi ihum babang ke sui la pen ihum babang ke XUV 700 la bangke prank nang ke hang polam bangke hello pig lo BJP temong si paisa chorami ku bangke nililong nang ram rong ronjit kam sabudi nililong nang ram rong alang li nang je poduni phanon phanthom bak nang lang nili midiang no sinili ninge paisa tangka punon bidi sore punon ke thek punon phanthom bak nang lang je poduni phan jalang li nililong tangka na choram boy kona tangkal nili sui alang li paklangon ba nili sui abi pasame alang li yong sinil phan true Google Pay pen senil panai people orang te alang li transaction report alang li paklangon radang dong pilo alang li aphu bi di lama bang kadai war je pan lama bang kaprek hin nak ke pon di pan selang le dum BJP te mau order dur ke la helo